Thaniel tabok bo thea konorok jotono saiman kana pheborok miyaro hinorok jotono thika hinkana kana bini ma sawi je thika hini te bini treatment ni bagi tabuk rang bo nangui tongo norok rang dohna musung tongkhe Google Pay number ang norok no riri wono last screen no norok o jaga rang rohormano help khaimano te bini ma tama saka khnai di norok Ani seranya ang thika hini sama karon khe doctor ole din saja bo operation khaipano bo banchia tai mokol lobo kuliya nugliya hne enga bo hama chnai miya pora thuk thuk che abono thikeno hne ang bo khawan suga ang thikeno hne ang no awai khayo mi dero ni kundus kore ang no thikeno bo abo kuno ko ba se banchi tongo bo tabo je hama ku to hanyo thikya bo nori khanyo ko thinyo le dino doctor simi saya kota jala tabo kai phun sok pai juga o je bithiro romani bisingtei te kichi sa lephule pung hakepu ang haipan thike hne ang ani riro joto rung sibe khasarai ni noro nai mano rung jama mano thik